Bigra tamuno hin abo bijabo sija kok porima ba shimi ingya. Bigra tamuno hin keboni khugo khnama ba shimi bo shawai mansugya. Bigra kok thai belai no chikonsa phia o kok thani kok mang belai no kuthu. Jerok bigra ni langmo tongai ma tongo borong no sungke shawai manai bigra tamuno hin bial tamuno hin haipano bkha busuk duno busuk jala abo sasugi manja. Obohaino khoroksa belai no bigra nok kri hakor chukru kuruwase tongoi ma tongmani kothoma te mangpli tiniseng tubui phaileka lokroni thani srangsa tini bisingtei omohaino mangpli kasoi phaika koilanpur RD block bai khobjak Moharanipur ADC village takhok okra Soityaranjan Debonmani kothoma belaino wanama singcha bangachora mani paye tindungui tonima haiseng siwo takhok okrani nok nokhasi nukung hingmani abo soino ungsiwo ko mai songe chana hingkebo phataro se phai Gandhi nok sramjagya haino nokha tolao se songe chana ni nangsiwo omo hai birmani koktuma khnawi thangi sogoika tipra mathani adong rok te buri buma botol rok thangi chubaika mairong serbaji te phani shalobo nok khumjare dani bagai chaito jana hinai kok sawai khnarika thage manjanai adong rok lamsago srangchani TV channel naitanai khapangni takhoktai bukhokchano tini haino haisini mangpilibo phai nogo chungchini camera bo khoppaikya uttor Moharanipur ADC village o village ni bisingo jottoni durbol yakhaba nok khuk komajak bini takhok bukhokto tongko kri cheng tabo bini khoktone khralne thangnai cheng tabo truyani ukologni mangpilino duhurman khana aboni sigang cheng takisa khorsabai kok salayano hasteni hapang kotai kamchalai paltaujagi thangbai kya tipra sarungni kapal birman tabu paltaujaya obo haino sini mangpilibo cheng takisa khobjak khapangni takhoktai bukhokchong kri phano krini nukhung krini nok tongthai nok kabang masini mangpilibo nokha phian mankha cheng phiaba tirini hai je mangpili cheng tisana thangtongo obono puila ani je kok thumni o haparo je kasai phemani mohai ang kunu jaga phano nugiakho haini bagi lukorona chaitogui phunungnai cheni camera ni bisingti cheng tabo sob laini mangpili tisana koine ang yang phani bagai nara nogui mankhana tini o jagao bobagrani dagi mungbai tipura mathani chengkrak rokbo phalijak bono khobor malaino haini bagai cheng tabo yang thangne yangni ani mangpili tisapani bagai ang koine mangpili tisanino nogui mankhana ani kolokni je mangpili mo hingkai sapra kabai o sapra kabai bisingo tabuk sabotong sing tabo aboro bisingo habai nailenai borok habai daman yakha borok bisi busuro mui tangkha tamani bagi ma tongkha bini takho bukhu kebo yakha bono hapang chusuba ya bo hapang ni bakhakte kono marani o jaga bo jugyatron kri sing abo tabu nailenai haini bagai mangpili tisana koine ang tabo hakor bisingni mangpili no kaham kai changna ni bagai hakor bisingo sthabotong mangpili tisana koine nangkisa o jaga bo thangai nani ni bagai nogui mankhana khapangni takhoktai bukhokchong ang tabuk thik o je oro khoroksa tiprasa sakra tongo nok mo hangkai bini tongthai nok buptike tongkha ang sakpangchu noro habai manja thai phano kisa kok salaisina hakor bisingo tongdei phano puila nini bumung sakade soito tamo soito chran deborma ni babon bumungla gonggamani nini mo parani bung tamo bida posat para gamtu bida posat para gamdite nung sarkaro ko dong maya maya nini nung maya baba tim to ka ang tang ma ko ta han kuthi ma tang khansa nini orto saisungsi saya nang bora mamu songsa ikara han guri nang kisa bare phagre bising phagre khapangni takutai bukuk sonora khel khaina rek o hakor bisingni je bot bin tong thaino botabuk yang phari kisa ni songsamani jaga ro kisa sungnai nai nini songsama jaga phonogradi khapangni takutai bukuk chon nogui man khana norok o jaga ni mangpili na hanai mo hangkai puila 2018 o IPFT BJP hapang khaya jani sikang o rajyo o phayoi phatarni borok phayoi je Hemanta Biswa Sharma bai Sunil Deodar kok rilangmani IPFT BJP alai सरकार इस राज्य में बांधते ही इसी राज्य की नमूना रूप बदल जाएंगे सबके साथ सबकी विकास होंगे लेकिन इसमें जो सबके साथ सबकी विकास जो दिखाई दे रहा है शायद आप लोग ज़रा नज़र डालें यहाँ पे जो नज़ारा हम लोग यहाँ पे दिखाने जा रहा हूँ मेरी ठीक दाईं तरफ जो व्यक्ति अभी तिब्बत समुदाय के लोग यहाँ पे एक व्यक्ति खड़ा है इसमें ज़रा देखिए तो ये व्यक्ति यहाँ पे कैसी रहा होगा कैसी जी रहा होगा आइए फिर हम लोग इसका मुँह से दोबारा हम लोग सब सुनने की कोशिश करेंगे नंगरो बाती मोनो गुतात कैसे ना वही रोगी या कोई साहब का ये वो फुंती मुंती लमा मुट खाई
성가도 뭘 기자 또 그 성. Yang hari yang ang bunung jalan yang orang don dong deh. Hingga kai neng non orang ni agi IPT BJP ya kai CPM Kongres. Abang tu kebang mah hapang ku tu kam tu lepal tu tangga non mungsapan jalan ada berok. Di yang tahu mau gotong matang tak. Tapi tam kaya ba. Kiri mayat bunyi magna mayat belah mayat kai ai matang kata. Hingga neng tabuk Tak jago mau hapang. orang mau tak mau tangga kata. Nugi bangkana khapang ni takut ay bukuk song 10 din lamao bormurabo watay yongkha war jage watay man jage kothor man jage ja geroglai phele mani abone bukhakti no lukuro hamjage IPFT BJP alai sarkar bud dibui je hapang khalai phemani nugi bangkana o jaga ni je hapang bobo haike o hapang ni bukhakti man thai soktai je mannani tongmar ngo bobo haike toni bekha bisi burum burum no songmari ngya phano songmari burum burum kami amsaya kawai leader netaro kok salang mani tini o kok samani lukuro noro nani de obo bobo hai ingkha haini bagi sing tabuk bini no khoro saw phai sok baje sing tabuk manjulainai manglite sana koini ang ukologo truk truk tharani bagai sing tabuk truk truk nong kholani tini je bong no khoro phai je borok phailene sing borok bai kok salainai chamni bagi phai bobo hai khor mani phaika puila singnai sing tini puila srang chadi tibijani bakhatai no phungkaham sar belanya phungkaham serang kate sona ba hambai tini o jaga logirina phaiman bagai engkai jeng tini Maharanipur phai sok pajak panchayat ba Maharanipur no engka paran mungta mungkamu Bidya Prasad para ward number bese ward number 2 takuk chini okrani Satya Debrama ni nukhunga phai nuk kha je tini belai tongna ni jaga kerei nok mo nok ya mo kuno nok lailia mahanya tim da boi tong tong mase am hayo se tong boi tongo sugya hine khana mani omsuk ngan hin chaimia sugya hine mairang bangna phaiman tini soyong nukha je sugya ni bitere belan chugya tipra hawa omsuk ka chugya tongani hine angwan sugu simaya bokrok bomna simche jaga gongo sima thanga bo chana songo chana ja kerei khina ja kerei tukuna ja kerei kuno chugi kaisa berna ja kerei khamlai kaisa berna ja kerei roko sima tong nok bising hapai sugyan badroi ekdam sugya thak thak ungjak obo sugyan bitarnya seng puila sekang no chin buba grana hambari nai sengno je kok kaham sawinai je sugya borongno rang kisa collection kai jeng tini o jaga bo mairong chini takuk song jotono borok kisa kai ribo jotono chini tipramathani leader kisa kai ribo jeng tini mairong 50 kg chuba surona phaitani nokha je tebo obostha hamya amon bagino buba grani thanchani tei seng tini mairong bagai tongo kisa kai rang collection khaipano engkai te kaisa jara emle ba je kuno sarkarang tongni rona ang koinai sudu boot manai boot koplai engai simi esi gari kawo siring kai tang ta tongthun oma haje chogya kami ni bororok no non boot diboi boot koplai khai tini ongklok buskang uskot kari tanibo amon bagai oma hachogya bororok no mananyai cherenya mananyai sakma tharnai engkai chengle chinti pramathani te engai cheng chin bubagra na harmong bai subasro line tongo as pojonto subasro in thanai buskang salabo tabuk tai bese seng nang kisi yang phaide tai tabuk buma bodol ni borok bai seng kisa kok salnai khapang ni takuk tai bukuk sang borok bobo hai kok rilang o tongthai no kri bokhra bomna krino bobo hai ব্যবস্থা kharino seng tabuk khalnai puila ni sinung regani ani mung tapusi debarma tini narak bobo hai kok tamani bising deor phaichoi mani जों दिनै त अर महरनपुर फाइ सपायया एकदम माइरं किसा बांना हिने फाइलेमानि अर फाइ नुक फाइका जे नक तंगना सिकरै कुन फानो सिकरै जों अर फाइ नुक फाइका एकदम बिनि बमनानि जागा बगरै कुन फानो करै ब अर एकदम जुम हाइके से तंग तंग आमबागे जों दिनै एकदम चिनि खा उनको मेथेब लाजा आमबागे चिन बुमा बदन दैबो जों चेष्टा खायनो बसक दै जुबायमान जों आबो सालायनाय चिनि जे DWD नि बिसिंबो तंनाय रक बाय जतनो सालायनाय लायनाय tak sengmong bobo karane dagi mungwa yakheba norok ni chaitong mungwa na tabo edisibo hapang mo khalajak hapang ni khajak pano phiaba kabangma mangpili rego sopaijak yakheba chung jotno nuglajak je state government ni bukhakti tabuk jorotoi kuno phano rijak ya yakheba buskango bo heri uithana tabuk to nong thani yak buksa abo joto lukrok no go yakheba joto mangpili bo phaijak norok tabuk yak buksa ne bisingtei norok ni sakphang ni bukhakti norok ne buma bodol kabangma thai kabang kreng thaiano khnabo je nok tangiribo chobawi ribo norok to maya ganang buma rok engka norok le bobo hai matong je borong khoroksa sakra tipara san norok tangai na phai borong antroi tong जों दिनै से फाइ आंबो नुक फाइद्रब अरबो हेपन सिनि बुबाग्रान नाहारमुं त थानजा जों जतनो थानजाखलै ताबुक
नायकुलाय तंलायो चिनि एदिसे हापां सकपायफानो जों कुनु मायाखौ मायानि बिसिंतिफानो जों उरु खकजा उरु खंनाय basa phaisa chadrok mairung yakaiba o jagabo hati habati phele mane nukjaka chini mangpilibo haino haiboro kok rilangjak je o tongthai nok rina ni yakaiba hapangni bwkhatui chubai meya phano tabuk edisio hapang khajak pano boroni yak buksako haipana borok kicha misa kholui khangei abono bokrok tali thamnani kai rinai hini tabuk je kok rilanmani busur de nangno sungchini mangpili bisati babono sung phungman chetrana oro tai weisa haino hai manjok phine sung tabuk khanajago jagabo borong gonang takuk sonjit dev borma o jagabo phaisok paijak hinai je mungia kami RD block ni president yang phage kisa sanai nang ma kisa kok salai nugi mankhana khapangni takhutai bokcha mungia kami RD block ni president ya khaiba bobagrani tuidulung dagi mungbai tini o nok krui huk krui khoroksa tibrasa okrani ro phaiba jabini khukni khralani bon bosar bo ব্যবস্থা খাইরি mano हामबाय पुइलानो सोरांसातिनो कक गांगाय जों दिनै जों गांगाय तो जिनि 29 कृष्णपुर एसेम्बलिनि गांगाय जों अर फाइ सपायजाक कल्याणपुर एसेम्बलि नि इंगै म उत्तर महारानीपुर एडिबिसि गांगाय अर जों कायसा माइरं चबानानै हिनि बुबागारानि हारुंगा फाइमानि किन्तु नासिंनायदि যতন নুখা অ জাগাও অমো কোনো বরক টংনানি মতয়া অমো এমন জায়গা মানে কাহামপান আছে হামিয়াং থানায় আবহাওয়া সিস্টেম গাঙ্গা আপনি বাগৈ जों তিনি তিপ্রামো থানি যে মানসাক जों অর তিনি মাইরং 50 কেজি গাই বসকাঙ্গ जों বন জাতি তারতারিনো মানে বিনি টংখাইনো সোনাম বিনানি বাগৈ जों অবনো চাইতক লাইনাই hambai khapangni takutai bukchon nong khanai man khana jotono chini borong gonang takuk sonjit dev borma o jagao mungia kami RD block ni president ni bkhakte kok rijak yakhaiba o mangpili bisni to nogui man khana o je mangpili team kobai hinga o borok tongmani chini takuk khoroksa tiprasa jagao tongmani bo busuk jortei bisi rombai o jagao tongkha bini khuktini sing khana laika haine bagi kreng toni srang tele ti besalan sing taiba mangpili o bhai phurungan thang tongo tai geisa kok koimung khapangni takhutai bukuksono hastebo kabangma tiprasarangni bkhaktei rang puisa ganang baksa nini kabangma no tongo abo rongo naharino o jagao mo mangplino nukmani yagolo kisa bkha gelelai o jagao chubasu khlaina phaike belaino hamnai tamhole mo je mangpili nor nasinga mo borok muni so tamane mangpili da o jagao je pun tok wak tomani se taisa hamu je ayang nadi phayoi o hastebo tongphainarongni je goinok ni sepana hamya o jagao nor nugui mankhana ane mangpili hani bage manjutoni srangchade tv channel hapung hatai bakhogoi tima taisa bakhogoi obo haikeno sing mangpili koboi no phunugoi thanai